Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Екатерина Фомина ырӑ каҫ пултӑр пирӗн паянхи кӑларӑмра. Лӑпкӑ, йышлӑ тата тӗрӗс. Чӑваш Енре Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗн малтанхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Конституцин тӗп правипе пӗрремӗш хут усӑ курчӗҫ. Сасӑлава хутшӑннӑ ҫамрӑксене асӑнмалӑх парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Шупашкарсем ҫурма финалта тӗп хулари хоккей ушкӑнӗ аслӑ лигӑра мала тухассишӗн тупӑшать. Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗнче Чӑваш Ен халиччен пулман кӑтартусемпе палӑрнӑ. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков палӑртнӑ тӑрӑх, хӑйсен Конституци ирӗкӗпе ҫынсен 76 проценчӗ усӑ курнӑ. Регионшӑн ку пысӑк кӑтарту шутланать. 15 районта вара ҫак хисеп 90 процента ҫитнӗ. 18 сехетчен Чӑваш Ен Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен йышӗнче суйлавҫӑсен хастарлӑхӗпе пӗрремӗш вырӑнта тӑнӑ. Каярах Тутар Мордва республикисене ирттерсе виҫҫӗмӗш пулнӑ. Малтанхи пӗтӗмлетӳ тӑрӑх Чӑваш Енре пурӑнакансен ытларах пайӗ 77 проценчӗ Владимир Путиншӑн пулнӑ, иккӗмӗш вырӑнта Павел Грудинин, унӑн 12%. Владимир Жириновский виҫҫӗмӗш, вӑл 5% ытларах сасӑ пухнӑ, Ксения Собчакӑн 1% ытларах, ытти кандидатсем Сурайкин, Титов, Явлинский, Бабурин 1% чухлӗ те пуҫтарайман. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев суйлавҫӑсем ҫӗршыври тӑнӑҫлӑхшӑн, ачасен ҫутӑ пуласлӑхӗшӗн сасӑланине палӑртрӗ. Александр Цветков ҫӗнӗ техника шутлав ӗҫне самай ҫӑмӑллатнине каларӗ. Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, суйлав вӑхӑтӗнче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Прокуратурӑна сакӑр ҫӑхав ҫитнӗ, вӗсене халӗ пӑхса тухаҫҫӗ. Шупашкарта суйлавҫӑсен 66 яхӑн проценчӗ сасӑлава хутшӑннӑ. Ку вӑл 2012 ҫултипе танлаштарсан кӑшт сахалрах. Тӗп хулари участоксене чӑн малтан сасӑлама килекенсемпе манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин тӗл пулчӗ. Хӗллехи пек сивӗ тата юрлӑ кун хулара пурӑнакансене суйлава хутшӑнма чӑрмантармарӗ. Пулас президентшӑн хӑйсен сассине паракансем ирех палӑртнӑ участоксене васкарӗҫ. Эпир тахҫанах кӗтнӗ ӑна. Ирех килтӗмӗр. Ирех тӑтӑмӑр, ҫӑвӑнтӑмӑр, вара килтӗмӗр. Сасӑлама килтӗмӗр, чтоб пирӗн мирлӗ, сывлӑхлӑ, телейлӗ вӑрҫӑ ан пултӑр. Ачасем лайӑх пурӑнмалла пултӑр, пенсионерсем те манса ан кайччӑр. Ирех сасӑлава хутшӑнакансен йышӗнче яланхи пекех депутатсем пулчӗҫ. Хӑшне-пӗрне бюллетень илмешкӗн черетре тӑма та тиврӗ. Халӑх йышлӑ пухӑнни савӑнмалли сӑлтав терӗҫ. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ чӑнах та чылай ҫынна шухӑшлаттарать. Лайӑх пуласлӑхшӑн, лайӑх пурӑнма пирӗн ҫынсем, пирӗн Чӑваш Республики паян питӗ пысӑк кун, паян питӗ лайӑх кун пултӑр. Суйлав аякра ӗҫлесе пурӑнакан ятлӑ-сумлӑ ҫынсене те тӑван ҫӗре туртать. 16 ҫул Чӑваш Ен Президенчӗ пулнӑ, халӗ Раҫҫей Федераци Пухӑвӗн Председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Николай Федоров та ҫӗршыв ертӳҫишӗн Шупашкарта сасӑларӗ. Пире те паян пурӑнакансемшӗн, пирӗн ачасемшӗн, мӑнуксемшӗн пирӗн ҫӗршыв пултӑр вӑйлӑ, ҫирӗп, ӗмӗтсем хӑвӑртрах пурнӑҫланччӑр тесе. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев та суйлава тӑхӑр сехетченех мӑшӑрӗпе тата ывӑлӗпе килчӗ. Шанса тӑратпӑр, суйлав кунӗ паянхи куна пысӑк уяв пек иртсе каять. Пурте хӑйсен кӑмӑл туйӑмне туйса, суйлава кайса пирӗн юратнӑ Раҫҫей Федерацишӗн, Раҫҫей Федераци пуласлӑхшӗн сасӑлаҫҫӗ тесе эпӗ шанса тӑратӑп. Шупашкарти 192 суйлав лаптӑкӗнчен 125-ӗшӗнче бюллетеньсене шутлакан электронлӑ ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Унӑн пахалӑхӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку пӗрремӗш, паллах, питӗ меллӗ. Пыран та, бюллетене хуран та малалла автомат хӑех тӑвать. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗш, суйлав итогӗсене питӗ хӑвӑрт, вот калӑпӑр, ытти участоксенче 3-4 сехет шутлаш пулсан кунта питӗ хӑвӑрт протоколсем кӑлараҫ. Иккӗмӗш, автоматизированнӑй системӑллӑ участоксенче тӗрлӗ партисенӗн те кандидатсен тавлашасси самантсем питӗ сахал. Патшалӑх Думин депутачӗсем яланхиллех хӑнӑхнӑ вырӑнта суйлава хутшӑнчӗҫ. Валентин Шурчанов, сӑмахран, Афанасьев урамӗнче вырнаҫнӑ иккӗмӗш шкулта сасӑларӗ. Ман шутпа, суйлав иртсе кайнӑ хыҫҫӑн кайран чӑнах та ҫынсен шанчӑкӗ пысӑкланма пултарать. Ҫӗршыва малалла аталантармаллине, экономика, социаллӑ сферӑсене тӳрӗ утӑмпа хӑвӑртрах пӗтӗмӗшпех пысӑклатса пыма. И ҫынсен чӑнах та ӗҫ вырӑнӗ те унта, и хӑйсен пурнӑҫ шайӗ те пӗтӗмӗшпех пысӑкланмалла. Хулари мӗнпур суйлав лаптӑкӗнчех сӑнав камерисем вырнаҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне кашни кандидатӑн асӑрхаса тӑракан шаннӑ ҫыннисем ӗҫлерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Светлана Позднякова, Игорь Ульянов, Вадим Владимиров. Ял ҫыннисем яланхи пекех хастарлӑх кӑтартрӗҫ. Чи нумай ҫын Вӑрнар, Елчӗк, Элӗк, Улатӑр, Красноармейски, Шӑмӑршӑ, Тӑвай тӑрӑхӗсенче сасӑланӑ. Вӗсенче суйлавҫӑсен 90 ытла проценчӗ хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсене ҫитсе курчӗ. Тутаркассинчи суйлав лаптӑкӗсенче ӗҫ вӗресе тӑчӗ. Ял тӑрӑхӗнче сасӑлав харӑсах 4 вырӑнта иртрӗ. Вӑтам шкулта уйрӑмах ҫын йышлӑ пулчӗ. Хамӑн тивӗҫе пурнӑҫлатӑп тес пулать. Ҫӗршыва кам ертсе пырать, унтан нумай килет, нумай килет. Ҫӗршыв пуласлӑхне палӑртма нумайӑшӗ ҫемйипех килнӗ. Пирӗн списокра пурӗ 1189 ҫын. Хальхи вӑхӑтра 400 ҫын патне голосовать турӗҫ. Питӗ активно килеҫҫӗ. Ушкӑнпа-ушкӑнпа килеҫҫӗ. Кам ӗҫрен килет, кам ӗҫе кайиччен ирхине паян питӗ нумай ҫын пулчӗ. Суйлав йӗркине тӗрлӗ парти, Чӑваш Республикин обществӑлла палатӑн хастарӗсем асӑрхаса тӑчӗҫ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫук-ха, курӑнмарӗ пӗртте. Шуршӑлта та сасӑлав лӑпкӑ иртрӗ. Кунта пурӑнакансен ытларах пайӗ суйлава кӑнтӑрлачченех килнӗ. Вӗсен йышӗнче пӗлтерӗшлӗ пулӑма пӗрремӗш хут хутшӑнакансем те пулчӗҫ. Ҫамрӑксене асӑнмалӑх парнесем пачӗҫ. Ҫак суйлава пӗрремӗш хут килтӗм. Хумханулӑх пулмарӗ ман паян. Хам суйлав вӑйӗ пӗлнӗ, хатӗрленнӗ уже. Ҫӗршывшӑн суйланӑ. Хамӑр пулас лидершӑн. Эп ҫамрӑк, ҫавӑнпа мана пирӗн ҫӗршыв пуласлӑхӗ питӗ интереслентерет. Пире кирлӗ вӑйлӑ лидер, пире кирлӗ вӑйлӑ ҫӗршыв. Пирӗн списокра 729 ҫын. Хальхи вӑхӑта 378 ҫын сасӑланӑ. Халӑх питӗ пӗр кӑмӑллӑ, питӗ хаваслӑ килеҫҫӗ, хатӗр килеҫҫӗ. Суйлав иртсе пырать ку тапхӑра йӗркеллӗ. Ҫавӑн пекех Шуршӑлта пропискӑра тӑман 29 ҫын сасӑлама кӑмӑл тунӑ. Ку тӑрӑхра пурӑнакан 54 ҫын вара хӑйӗн конституци правипе урӑх вырӑнта усӑ курасси пирки пӗлтернӗ. Пӗтӗмпе шуршӑлсен 91 проценчӗ сасӑлава хутшӑннӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче суйлав кунӗнче мӗнпур культура учрежденийӗсенче савӑнӑҫлӑ концерт программисем иртрӗҫ. Ҫавӑн пекех Шуршӑлти космонавтика мемориал комплексӗн алӑкӗсем те уҫӑ тӑчӗҫ. Унта кашни ҫын паян тӳлевсӗрех кӗрсе курма пултарчӗ. Хӑнасем валли космонавтика музейӗнче экскурси йӗркелерӗҫ. Ҫавӑн пекех Андриян Николаевӑн юратнӑ апачӗпе шӳрпепе сӑйларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов. Республикӑра суйлав мӗнле иртни пирки кӑларӑмӑн малти пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен пирӗнпех пулӑр. Петровский хлебокомбинат предлагает новинку – ржаной хлеб посадный на льняной и полбяной муке без дрожжей. Сейчас по суперцене 14 рублей. Петровский на страже качества. Аван-и, пирӗн килес ҫанталӑк ҫинчен Александр Осипов пӗлтерет программӑн генеральнӑй партнерӗ Петровский ҫӑкӑр. Пуш уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра уяр ҫанталӑк. Улатӑрта пӗлӗтлӗ, вӑхӑт-вӑхӑтпа уяртакан ҫанталӑк. Ҫил кӑнтӑр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 3-5 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 4-7 градус сивӗ, Шупашкарта 6. Атмосфера пусӑмӗ чакать, 748 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 70% таран. Алла вӑрӑм ярсан ӗмӗр кӗске килет, тенӗ. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, ырӑпа ҫӳремелле пултӑр. Только сейчас. Новинка от Петровского. Ржаной хлеб посадный на льняной и полбяной муке по суперцене 14 рублей. Петровский. На страже качества. Посадный по суперцене 14 рублей. Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Суйлав лаптӑкӗсенче пропискӑпа ҫирӗпленмен вырӑнта сасӑлакансен ӗҫне те меллӗ йӗркеленӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа Чӑваш Енре пурӑнакан 37 пин ҫын усӑ курнӑ. Пурӑнман вырӑнта суйлава хутшӑнма ирӗк паракан талонсем уйрӑмах ялтан хулана вӗренме килнӗ студентсемшӗн усӑллӑ. Педуниверситетра ӑс пухакансем, сӑмахран, вӗреннӗ ҫӗртех суйлава хутшӑнма пултарчӗҫ. Эпӗ пӗрремӗшӗнче ялта суйлав тӑвасшӑн пулнӑ. Мӗн тесессӗн ялта аннепе атте. Анчах эпӗ хамӑн тӑван университетре суйлав тесе шутларӑм. Мӗн тесессӗн кунта питӗ аван суйламашкӑн. Педагогика университетӗнче кӑна 700 ҫын ятарлӑ талонпа сасӑларӗ. Ӑна малтанах нумай функциллӗ центрсенче, суйлав комиссийӗсенче тата патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗ урлӑ илме май пулнӑ. Пурне те хумхантарать ку ыйту. Чи хакли, чи интересли, чи палли ӗнтӗ халӑх кӑмӑлпа килни, халӑх кӑмӑлпа, пӗтӗм туйӑмпа ӑнланса паянхи сасӑлава хутшӑнни. Нумай ҫын вара суйлава уяв евӗр ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа килнине каларӗ. Суйлава эп Совет Союзӗнче пурӑннӑ чухнех ҫӳре пуҫланӑ та кунта тӗл пулан, пӗрле пурӑнакансемпе тӗл пулап. Чӑн-чӑн уяв тесе шутлап эп. Тӗрлӗ сӑлтава пула тухса ҫӳреймен ҫынсем патне суйлав агенчӗсем килӗсене ҫитрӗҫ. Ҫавӑн пекех куҫса ҫӳрекен комиссисем больницӑсенче те ӗҫлерӗҫ. Ҫак суйлав вӑхӑтӗнче ҫын хуть те ӑҫта пулсассӑн та суйлава хутшӑнмалла тесех шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗршыв пуласлӑхӗ вӑл пирӗн пуласлӑх, пирӗн ачасен пуласлӑхӗ. Ҫавӑнпа та эпир лайӑххине кӑна шанатпӑр, лайӑххине кӑна кӗтетпӗр. Ҫӗршыв Президентне суйланипе пӗрлех Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем тепӗр пӗлтерӗшлӗ сасӑлава хутшӑнчӗҫ. Кашни суйлав лаптӑкӗнчех ятарлӑ стенд вырнаҫтарнӑ. Унта хулари пурӑнмалли майсене лайӑхлатмалли федераци программипе килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче хӑтлӑлатмалли объектсене кӑтартнӑ. Шупашкарта вӗсем 18. Хулара пурӑнакансем хальлӗхе кӑҫал йӗркене кӗртмелли виҫӗ объектшӑн сасӑларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарсем вара ҫичӗ объектран кӑҫаллӑха пӗрне суйланӑ. Ыттисене 2022-мӗш ҫулччен йӗркене кӗртмелле. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗ пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче паллӑ пулать. Эп хам ялта пурӑнатӑп, но ман прописка хуларах. Ачсем, мӑнук хулара пурӑнать. Ҫавӑнпа та паянхи кун, чӑнах та, пуласлӑх, хамӑрӑн пуласлӑхшӑн, хамӑрӑн ачасен пуласлӑхӗшӗн, хула пуласлӑхӗшӗн эп паян хаваспах выбора килтӗм. Ҫавӑнпа та хулара, эп шутлатӑп, Атӑл хӗррине илемлетсен лайӑхрах пулать тет. Атӑл хӗррипе анчах ҫырлахмастпӑр, ыттисене те майӗпен-майӗпен хула пирӗн майлаштарса илемлетсе пырасса шансах тӑратпӑр ӗнтӗ эпир. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Ирина Ромадова, Игорь Ульянов. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи пӗр саунӑра ҫичӗ ача хлорпа наркӑмӑшланнӑ. Вӗсем унти бассейнра шыва кӗрсен аптраса ӳкнӗ. Иртнӗ шӑматкун саунӑра темиҫе ҫемье каннӑ. Бассейнран тухнӑ хыҫҫӑн кӑшт вӑхӑт иртсен ачасем вӑй пӗтнине туйса илнӗ, вӗсен типӗ ӳслӗк пуҫланнӑ. Ҫапла вара 10 ҫултан пуҫласа 13 ҫул таран 3 ҫул ҫитмен хӗрачана больницӑна илсе кайнӑ. Тухтӑрсем вӗсем хлорпа аптранине палӑртнӑ, вӗсене кирлӗ медицина пулӑшӑвӗ панӑ. Тепӗр тӑватӑ ачан сывлӑхне тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн тухтӑрсем вӗсене сипленме киле янӑ. Ҫак ӗҫ тӗлӗшпе Следстви комитечӗн республикӑри управленийӗ тата Роспотребнадзор тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Бассейнри шывпа саунӑри сывлӑш пахалӑхне тӗпчеҫҫӗ. Чебоксары ушкӑн пӗрремӗш хут Аслӑ хоккей лигин кубокне тивӗҫессишӗн ҫурма финалта тупӑшӗ. Ҫак ирӗке вӑл Ҫырчаллӑран килнӗ командӑна парӑнтарнӑ хыҫҫӑн ҫӗнсе илчӗ. Ку вӑйӑра мала тухни икӗ ушкӑншӑн та пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Историне кӗрсе юлакан турнира курма Шупашкарти арена пӑр керменне хоккее кӑмӑллакан 3000 ҫын пуҫтарӑннӑ. Вӑйӑ шутне кил хуҫисем пиллӗкмӗш минутра хуҫрӗҫ, ун хыҫҫӑн умлӑ-хыҫлӑн тепӗр икӗ шайба кӗртрӗҫ. Тӗлпулун ытти пайӗсенче те пирӗн спортсменсем ӑстарах пулчӗҫ. Пӗтӗмӗшле вӑйӑ пиллӗк-пӗрре шутпа вӗҫленчӗ. Халӗ чӑваш хоккеисчӗсем ҫурма финалта Ростов ушкӑнпа тӗл пулӗҫ. Вӗсем тӑватӑ хут вылӗҫ. Пӗрремӗш икӗ матч Дон ҫинчи Ростов хулинче иртӗ. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшпе 29-мӗшӗнче Шупашкарта вылӗҫ. Ҫакӑнпа сирӗнпе ранччен сыв пулашатпӑр. Чипер юлӑр.